situasaun polítika, sosiál, ekonomia, kulturál iha nasaun nia laran. I ita hotu hatene katak iha fulan ida nia laran ita akompaña iha reklamasaun oioin ho editál ne'ebé governu hasai liuhusi Ministériu Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál, i oras ne'e daudaun iha ona mais ou menus 11 mil reklamasoens ne'ebé hato'o ba iha ministériu. I tanba ida-ne'e ohin loraik ami konvida ona iha ita-nia programa Meet the Press ohin loraik nian, iha fulan Fevereiru nian, Ministru dos Assuntos Combatentes da Libertação Nacional, señór Gil da Costa Monteiro Wansoro. I ita-nia tópiku ba diskusaun ko'alia ohin nian maka editál lista veteranus 2009 nian, nia reklamasoens ho dezafius. Tanba tópiku ida-ne'e maka ita-nia diskusaun ba iha Meet the Press iha fulan Fevereiru nian. I ha'u ona ita-nia sorin, ita-nia hamutuk ho ita ohin señór Ministru Gil iha ne'e. Loron di'ak, señór Ministru. Ne'ebé, señór Ministru, iha ona ita-nia programa Meet the Press ohin nian, iha médias konvensionais, plataforma dijitál online sira ne'e. Ne'ebé oras ne'e daudaun atu halo mós transmisaun direta husi Rádiu Televizaun Timor-Leste, Ajénsia Notísias Tatoli, no mós SM News, i plataforma sira seluk halo gravasaun, i sei fó sai fali iha tempu tuirmai. Tanba ne'e mós iha ne'e, iha editór, jornalista seniór sira, iha prezidente Asosiasaun Jornalista sira, iha prezidente Konsellu de Imprensa, diretór sira husi média konvensionál no plataforma ne'e. I ita hein katak bele rona señór Ministru nia esplikasaun ruma, liuliu kona-ba tópiku ne'ebé señór Ministru karik prepara ona, ne'ebé ami fó editál lista veteranus 2009 nian, reklamasoens ho dezafius. Tempu tomak ha'u entrega ba señór Ministru. I ouvintes telespetadores, mai ita akompaña esplikasaun señór Ministru nian. Obrigadu barak. Loron di'ak, lokraik di'ak ba públiku, espesialmente ba média hotu-hotu ne'ebé mak partisipa iha ne'e, ho nia dirijente sira, ha'u la temi ida por ida. No lokraik di'ak ba veteranu sira iha territóriu tomak. Primeiru asuntu veteranus ne'e, ita ko'alia kona-ba rejistu ba ema ne'ebé atu sai hanesan kombatente da libertasaun nasionál, bazeia ba artigu 13 Estatutu Kombatente da Libertasaun Nasionál. Depois de rejistu ida-ne'e, verifikasaun sira, depois tuir verifikasaun ne'e, valida dokumentu hotu-hotu no haruka lista ba taka ba públiku. Atu nune'e bele hetan kontestasaun no reklamasaun tuir artigu 18 Estatutu Kombatente mós. I iha artigu 11, iha ne'ebá ko'alia kona-ba governu mak iha kompeténsia atu regulariza oinsá para bele implementa. Entaun, verifikasaun ne'ebé ita hahú halo iha 2019. Imajina rejistu iha 2009, tinan 10 mak ita foin halo verifikasaun. Iha tempu verifikasaun ne'ebé hala'o, ha'u atan hanesan Sekretáriu Estadu iha oitavu governu, prosesu la'o, maibé ita hasoru tiha COVID-19, prosesu ne'e paradu, paradu hela. To'o nonu governu mai finaliza iha 2023, fulan Dezembru. Agora daudaun ita hasai lista ba taka sai ba públiku para hodi hetan reklamasaun. Loloos, tuir loloos, lista ne'e tenke ba reklamasaun ne'e dala rua. Maibé tanba ita uza tiha giaun ne'ebé mak hodi gia ekipa sira ne'ebé ba halo verifikasaun, no gia mós ema ne'ebé mai aprezenta nia dadus, entaun ita hasai automátika editál. Iha públiku ninia pensamentu dehan, durante ita hahú iha dia 15 de janeiro anunsia ba públiku, públiku tomak, liuliu veteranu sira tau kestaun katak dadus ka editál ida ne'ebé ba taka ne'e la valoriza veteranu sira. Sala. sira reklama, kontesta, hotu tiha, mai mak lista definitivu foin valoriza ka lae. Maibé, ema lakohi haree ba ida-ne'e. Oh, lista sai ne'e la valoriza ema, lae. Ne'e fó dalan ba 60 dias, ema atu tuir artigu 18, iha númeru 1, ko'alia kona-ba 60 dias. Ne'ebé sira hatama reklamasaun, kontesta mós hasoru ema ne'ebé la merese atu kombatente, kontesta para atu hasai. Nia bele haree ninian ne'ebé falla nia la konkorda, nia reklama ida-ne'e, responsavel sira asina, lori mai para ita insere ba sistema baze de dadus, i kontesta hasoru mós ema ne'ebé la merese atu sai kombatente, ka ema ne'e keta uluk mau huu hela karik. Liafuan ne'e la'ós novidade, ministru mak atu ko'alia. Maibé ne'e istória Timor ninian ne'e la'o duni hanesan ne'e. Ema ne'e ketak uluk intel karik, hansip karik, tentara karik, mau huu karik, lakohi ukun-an karik, sunu povu nia uma karik, kontesta hasoru nia para hasai mós. Tanba ne'e mak lista ne'e tenke taka sai ba públiku. Depois de ida-ne'e hotu, reklamasaun sira-ne'e hotu, lori ona mai, ita insere ona iha baze de dadus, mak foin hasai lista definitivu, katak ema ida-ne'e merese ba valoriza ka lae, ida-ne'ebá tenke hasai ka lae, ida-ne'e mak ita foin ko'alia. Ne'ebé ha'u hanoin, ita tuir hela regra, regra hotu-hotu ne'ebé iha lei ita tuir hela. Iha artigu 11 númeru 4, fó hela dalan iha ne'ebá, dehan governu mak iha kompeténsia atu regulariza oinsá. Entaun regularizasaun ne'e ida mak ita uza giaun ne'ebé klaru, giaun ne'e hosi númeru 1 to'o númeru 21, giaun ne'e hanesan gia ita para ita atu bele la'o tuir buat ne'ebé mak iha lei. Em vez de ita bá lee lei ne'e tomak, maibé ita aplika giaun ne'e badak-badak para ema bele bá implementa tuir ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita halo. Hanesan mós públiku akompaña hela. Agora daudaun reklamasaun barak, sin. Hanesan ohin introdusaun, señór Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál temi loos duni. Ami simu ona reklamasaun no kontestasaun liu ona 11.000. Maka agora daudaun iha, i tékniku baze de dadus insere ona hotu iha ne'ebá, maka ita foin bele hatene katak ida ne'ebé mak kontesta para hasai, ida ne'ebé mak ninia dadus ne'e la loos, ida-ne'e mak foin prosesu ikus. Maibé, por enkuantu, liu ona 11.000 ne'e la'ós insere ohin hotu kedas, ne'e ka? Tanba mai ne'e tenke lee ninia kontestasaun ne'e ida-ida tau ba sistema, lee ida-ida tau ba sistema. Ne'ebé ha'u hanoin ninia prosesu tuir regra ne'e mak hanesan ne'e. Pelumenus ida-ne'e mak iha primeira parte ha'u bele fó hatene ba públiku, karik mosu iha perguntas ruma para ha'u bele esplika detalle ida-ida. Obrigadu. Obrigadu, señór Ministru. Ouvintes telespetadores, kolega sira iha ne'e, tantu iha ne'e iha responsavel sira husi RTTL, Tatoli, GMN, TVE, SEM News, Lafaek News, SAP News, Media One Timor, VIP, Labe, ho FTV. Ne'ebé, esplikasaun señór Ministru ne'e mak ne'e introdusaun, i señór Ministru soe hela hanesan kail ida ba ita, i ita-boot sira mós, kolega sira jornalista sira mós, liuliu editór sira, akompaña diskusaun públiku liuhusi média sosiál, diskusaun públiku husi médias konvensionais, kona-ba saida maka akontese ho editál ne'ebé durante ne'e tau, ya, husi munisípiu to'o iha nasionál. Ne'ebé ha'u sei loke oportunidade, ita-nia tempu hanesan baibain, ita-nia tempu oras 1 ho balun, tantu ita to'o 5:30. Ne'ebé, karik iha hanoin pergunta ruma, ha'u husu para labele iha komentáriu. Tanba komentáriu iha ne'e mak fó, imi só halo pergunta. Ne'ebé ha'u husu ba kolega sira, karik iha, ha'u loke ba ema na'in-tolu uluk. Ha'u hatene ona katak Sekretáriu Jerál TLPO sei ko'alia uluk. Oke. Zetmaker, Sekretáriu TLPO. Depois, Diretora Media One Timor. Tuirmai, iha tan, husi SAP News. Oh, SAP News, ha'u temi do SAP News. Diretór SAP News. Oke, na'in-tolu uluk, depois kolega sira seluk. Ha'u bele fó de'it ema ida pergunta rua, la liu. Ne'e ka? Para fó fatin ba kolega sira seluk. Tantu ouvintes telespetadores, iha ne'e iha Prezidente Konsellu de Imprensa, irmaun Otélio Ote, iha diretór Labe, señór Christopher ne'e, prezidente Tatoli, iha prezidente OPJL, tantu Organizasaun Jornalista, sekretáriu jerál TLPU, AZTL, iha ka lae AZTL? Seidauk. Ne'e iha prezidente Asosiasaun Rádiu Komunidade, iha irmaun ne'e, prontu. Ha'u fó uluk ba sekretáriu jerál Timor-Leste Press Union. Halo favór. Obrigadu barak ba oportunidade. Ha'u-nia boa tarde ba Exelénsia na'in-rua iha oin. Partikularmente, ha'u-nia pergunta ne'e dirije ba Sua Exelénsia Ministru dos Asuntus Kombatentes da Libertação Nacional. Ha'u-nia primeiru pergunta, relativamente à esplikasaun ida ohin ne'e, por ezemplu, ema hirak ne'ebé maka dehan mau huu, hirak ne'ebé maka apoiu hela Indonézia para Indonézia mantein nafatin iha Timor. Sua Exelénsia, iha informasaun lubuk ida ne'ebé maka espalla, i ita rasik mós rona diretamente informasaun lubuk ida husi FALINTIL sira ai-laran. Katak ema sira ne'ebé maka ita konsidera mau huu ka militares indonéziu sira ne'ebé maka uluk iha Timor ne'e, sira ne'e, apezar de sira halo hela servisu indonéziu nian, maibé sira mós halo hela kontribuisaun maka'as ne'e ba frente klandestina. Por ezemplu ida, sira lori hela kilat musa ne'e ba ai-laran, ho tan sira seluk. I neste momentu, sira mós balu mós rejistu hela. Sira ne'e merese atu hetan ka lae? Tanba sira ne'ebé mak rejistu ne'e ne'e, sira ne'e ninia testemuña ne'e ne'e diretamente husi komandu da luta sira. Agora, pozisaun husi ministru nian, em relasaun ho leis ne'ebé maka agora daudaun ita iha ne'e hanesan ne'ebé? Ida segundu, iha informasaun lubuk ida ne'ebé mak ita rona katak elementu sira balu, sira dala ruma sira-nia família ne'e maka sofre ou balu hanesan mate iha ai-laran, mate iha prosesu luta ne'e. Maibé nia rasik ka sira rasik ne'e la kontribui ba prosesu ne'e, maibé bazeia ba ema ninia família sira ninia terus ne'e, sira mós hetan fali direitu ka hetan tinan ne'ebé maka sira tau ona iha lista editál ne'ebá. Agora sira ne'e ita konsidera ida hanesan ne'e. Tanba saida maka ita konsidera ema ne'ebé maka la servisu, depende fali ba ninia família sira ne'ebé maka servisu, depois hakarak hetan be rekoñesimentu husi Estadu? Ha'u hanoin pergunta barak demais, mas komu fó hela oportunidade, ha'u rua de'it, ne'ebé ha'u to'o iha ne'e, karik iha diskusaun, oportunidade seluk, ha'u sei aumenta tan. Obrigadu barak. Rua de'it, labele la. Tanba sekretáriu jerál ne'e sempre halo pergunta 10, ne'ebé ohin ha'u limita rua de'it. Tuirmai, média One Timor. Mana Suzana, halo favór. Ya, obrigada barak. Ba pergunta ba dahuluk, ko'alia kona-ba, barak mak halo, sira kestiona kona-ba ka sira tama kategoria 8-14, ida-ne'e tanba sira sura ho parte ida ne'ebé ke sira sura ho sira tama iha desterradu. Tuir husi parte governu ninian, desterradu ne'e kategoria ida oinsá ninian? Será que sira ida bá Tauru de'it ka? Ou sira ida ne'ebé ke desterradu desde 1965, depois mai 1981, ka oinsá? Ne'e parte ida. Depois fatin-fatin ne'ebé mak ita kategoria hanesan fatin desterradu. Pergunta segundu, iha lei ne'ebé ke ha'u asesu, lei kona-ba saida, antigus kombatentes ninian, ne'ebé ha'u asesu ne'e ne'e, iha ne'ebá ha'u buka tuir, maibé kona-ba 03, 03 ne'e la iha. Oinsá? Ka ida foun ne'e ne'e ka oinsá? Tanba maioria protesta ne'ebé ke ita haree, asesu husi média sosiál sira, sira ne'ebé ke kontribui barak liu iha tinan barak, maibé sira tama fila fali iha 03, 03. Inklui mós sira ne'ebé ke iha kestiona mós kona-ba sira ne'ebé ke hola parte iha 12 Novembru, maibé ita kategoria ba iha 8-14 ninian. Ida-ne'e ita-ninia, saida, ita-ninia haree ne'e oinsá. Depois haree ba luta sira ne'ebé ke kontribui ne'e, ita haree husi ninia nivel 0 a 3, 8-14, depois 4 a 7, ne'e ita haree ninia, bele esplika ho detallamente ba ami, liuliu ba komunidade sira kona-ba sira-ninia partisipasaun iha luta ne'e oinsá, sura mós ho sira-nia, sira halo desterramentu ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu. Ba alin husi SAT News. Obrigadu, ha'u-nia respeitu ho ita hotu iha ne'e. Ha'u iha pergunta rua ne'ebé maka importante para ministru bele klarifika ba públiku. Primeiru, kona-ba ida reklamasaun ne'ebé maka naran balun la sai, i sira ne'ebé maka naran la sai iha dia 15 de Janeiru ne'e. Sira ne'ebé maka naran la sai, oinsá sira-nia ba oin, ba futuru ba sira-nian, inklui mós iha joven balu ne'ebé maka mate iha funu laran. Maibé iha estatutu veteranu ne'e muda ona, altera ona katak sira ne'ebé maka joven mate klosan, sira-nia família só oan ho feen mak bele simu. Entaun sira ne'ebé maka mate klosan ne'e, família ou inan-aman ne'e oinsá ba futuru. I segundu, ohin ministru mós sita kona-ba milísia, MAU-HU, Hansip, i iha fulan hirak liubá, prezidente CCLN mós sita kona-ba iha fuan Loromonu, parte Lorosa'e, parte Loromonu ne'ebé mak halo funu, i ohin loron liafuan Loromonu Lorosa'e ne'e virál ka populár iha sosiál média, halo ema barak preokupa. Ha'u husu ministru para bele klarifika ba públiku linguajen liafuan rejionalizmu Lorosa'e no Loromonu. Oinsá iha faze rekonsiliasaun ita sei nafatin temi liafuan hirak ne'e iha momentu ne'ebé maka iha valorizasaun ba veteranu sira. Bele klarifika ida-ne'e ba públiku. Obrigadu barak. Obrigadu ba kolega na'in-tolu ne'ebé hato'o ona pergunta neen. I ha'u hein katak señór ministru depois bele iha buat balun ke karik tanba interese nasionál ou iha buat balun ke karik ministru labele ko'alia, ne'e depois bele kontaktu diretu ba ministru iha ne'e. Maibé ha'u hein katak señór ministru bele responde pergunta ne'e. Halo favór, señór ministru. Obrigadu barak. Perguntas primeiru, ema ne'ebé tentara hansip ka mau hela maibé nia mós kontribui. Sin, iha, la'ós la iha. Fó kartús karik, fó farda karik, fó botas karik iha. Maibé la'ós hotu-hotu. La'ós hotu-hotu fó hotu. Tanba ne'e maka hodi loke ba públiku atu reklama hodi justifika. Ida-ne'e mak nia resposta. Se atu deside de'it karik, ne'e la presiza deside tun ba ne'e, automátiku halo de'it ona pagamentu ba pensaun. Tanba ne'e mak hodi ba taka ba públiku. Oh, ema ida-ne'e tentara, maibé, atensaun, lei la hatete dehan, se ohin ó tau bandeira RDTL, aban ó tau fali Merah Putih ne'e, konsidera ohin, lei la husu ida-ne'e. Lei dehan, ó kontribui voluntariamente kontra interese ukun rasik an ne'e, ó sei iha hela luta nia laran, ou ó husik tiha ona luta ne'e, ó-nia direitu lakon hotu ona, ne'e lei ko'alia ida-ne'e. Letra da lei. Se iha luta nia laran, mak ó fó sai informasaun, ne'e automátiku ó kontribui tiha ona voluntáriu ba kontra interese ukun an. Ne'ebé lei ne'e ko'alia dehan antes ou depois, ne'e lei ne'e ko'alia ida-ne'e. Tanba lei la husu, la hatete tan alínea ruma dehan, lae, ó hansip tiru mate FALINTIL, mas ó fó fali kartús karik bele justifika kartús ne'e para sai kombatente, lei la hatete buat ida-ne'e. Maibé iha, iha. Ema ne'ebé kontribui iha. Maibé la hatete, la separa iha alínea ruma. Dehan ohin ó hansip ka tentara bele tiru mate FALINTIL na'in 10, mas aban kuandu ó sai fali revolusionáriu pró ukun an ne'e ó-nia direitu ne'e, ne'e lei la hatete. Tanba ne'e, lei ne'e ko'alia, se partisipa iha luta mak kontribui mós direitu lakon, husik tiha ona luta mak kontribui mós direitu lakon, importante nia tama iha kategoria ida, kontribui voluntáriu ho inimigu kontra ukun an, ne'e direitu lakon kedas. Ne'e lei. Tanba ne'e mak husik ba públiku para ema atu reklama, hodi justifika ema ida-idak ninia partisipasaun modelu hanesan ne'ebé. Ne'e letra da lei ne'e hatete hanesan ne'e. Agora, ema balu, ninia família mak iha ai-laran mate. Mas nia família rasik ne'ebé iha Laubila ne'e la halo buat ida, maibé iha fali direitu. Ou nia família mak servisu ba rejistu, por ezemplu, rejistu dadus, verifika dadus. Halo reklamasaun mós. Tanba ida-ne'e nia tama iha artigu 12, nia rasik kontribui ba falsifika, hodi fasilita ema seluk. Halo reklamasaun ba ida-ne'e. Atensaun didi'ak. Iha ema ne'e, primeiru ba rejistu nia uza kestionáriu ida. Nia rejistu iha kestionáriu nia hatete buat ida. Verifikasaun nia hatete buat ida tan. I agora daudaun kontestasaun nia hatete buat seluk tan. Liafuan ka mai husi dadus tolu ne'e sai husi ema ida nia ibun. Ohin nia hatete dehan lae, ha'u uluk baze de apoiu iha ai-laran. Aban fali nia dehan lae, ha'u baze de apoiu ha'u la iha ai-laran. Mai hotu husi nia. I hanesan ekipa tékniku ne'ebé iha foti dadus, insere hotu ba ne'ebá. Folla primeiru, nia dehan baze de apoiu nia la iha ai-laran. Folla segundu, nia dehan lae, ha'u natoon ha'u hakerek sala, ha'u iha ai-laran. Folla terseiru, nia dehan fali lae, ha'u-nian ne'e la loos hotu kedas, ha'u-nia loloos ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. Agora, tolu ne'e nia mak hatete hotu. Ita insere hotu iha ne'ebá. I dokumentu to'o agora kompletu. Kualkér ema ida ne'ebé halo ona reklamasaun ka kontestasaun, ami foti ninia kestionáriu, foti formuláriu verifikasaun ka fixa verifikasaun ninian, foti mós rezultadu ne'ebé insere iha baze de dadus. Haree tolu ne'e diferente. I agora nia reklama tan mai, hatama nia reklamasaun mai mós diferente tan. Ne'ebé, buat ida asuntu veteranu memang buat ida komplikadu duni. Ema ida bele hatete buat tolu iha loron tolu nia laran. Ohin hatete A, aban hatete B, bainrua hatete C. Hirak ne'e hotu objetivu tanba saida? Primeiru, hahú husi ita-nia lei kedas falla. Hahú husi lei falla kedas iha inísiu. Em vez de fó ko'alia kona-ba valorizasaun da istória, maibé fó mós pensaun osan. Ne'e, ninia konkluzaun mak ida-ne'e. Tanba hahú iha lei ne'e hanesan ne'e kedas. I direitu hotu-hotu ne'ebé iha mensiona iha artigu 23 Estatutu Kombatente ne'e, ne'e hahú husi alínea A to'o alínea L. Ne'e direitu sira-ne'e tau hotu iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin ita-boot sira mós bele haree iha lei ne'e, lee hahú husi alínea A to'o L ne'e hatete saida. I ema ne'e se ha'u mak servisu verifika dadus, mas ha'u-nia família iha ne'e ha'u favorese hotu ba sira, ba 8-14, ba 15-19, ba 20-24. Halo mós reklamasaun kontra ha'u. Maibé to'o agora saida mak akontese? Ema barak ita dehan haruka dehan halo tanba lei hatete dehan halo reklamasaun por escrita. La hameno de'it ministru bá hasai. Mas ema dehan balu dehan hanesan ne'e. Epá, atu reklama, mas ami ta'uk, tanba ta'uk ami-nia lulik, ami ta'uk fali ami fecha mane ane. Situasaun ida-ne'e mak sai hela nafatin konfuzaun, ke dadus primeiru rejistu mós to'o agora ita seidauk fó solusaun ne'e tanba ida-ne'e. Sá tan ida agora segundu rejistu ne'e, 124.782. Ne'e todan. Agora, perguntas segundu. Destera ne'e, destera modelu ida ne'ebé? La'ós 65, mas 75. Destera modelu ida ne'ebé? Nia na'in mak tenke mai justifika. Se nia tama iha fileira ida hakarak ukun-an hanesan kombatente ida, mas invazaun tama mai 7 de dezembru, ema kaptura nia lori lakon tiha ba iha fatin ida, nia na'in mak tenke justifika. Na'in justifika, aprezenta testemuña. Lae, ha'u natoon hanesan ne'e, ema lori ha'u bá tiha ne'e, kastigu lakon tiha hanesan ne'e. Orsida ha'u atu foti ezemplu balu, mas tanba temi ema nia naran, ha'u mós la brani temi ema nia naran arbiru, ne'ebé ha'u lakohi temi ida. Maibé ida-ne'e iha, mas la'ós barak. La'ós barak. Destera ba Ataúro, sin. Tanba lei, iha artigu 11 estatutu ne'e ko'alia kona-ba rekomenda husi estrutura diretiva da rezisténsia. Maibé, atensaun, iha artigu 12 ne'e temi kona-ba lae, tenke eskluzividade. Labele iha servisu ne'ebé kahur ho eskola, ou servisu ne'ebé mak ho hetan remunerasaun. Ne'e labele hetan direitu ba buat ida. Ida-ne'e mak lei ko'alia. I ha'u husu ba liuliu média sira, ha'u hanoin lei ne'e ita-boot sira asesu hela ne'ebé bele lee, mas lee tenke lee to'o hotu no interpreta. Para orsida ministru esplika karik, imi kaer mós bele kaer kedas ba ida-ne'e. Lei iha, la, di'ak liu ha'u hatudu letra da lei balu. Mós ita ko'alia de'it mós ladún di'ak. Mós ita demora fali, ita tempu hotu tiha. Pasiénsia. Períodu sira hosi dedikasaun eskluziva ba luta libertasaun nasionál ho determinasaun hosi estrutura diretiva sira iha rezisténsia. La akumula ho atividade estudantil ou servisu normál no hetan remunerasaun. Ne'e direitu lei. Ne'e mak lei hatete ida-ne'e. Ema hanoin dehan lei ne'e ministru mak foin loos, lae, ne'e lei orijinál, nune'e kedas. Hahú hosi lei númeru 3 2006, artigu sira hanesan ne'e nunka muda. Ne'ebé, ida-ne'e mak ninia buat ne'ebé ohin ha'u ko'alia. Eskluzividade ne'e signifika nia la halo servisu seluk. Nia ne'e halo loos mak funu de'it. La servisu buat seluk. Ne'ebé lei mak ida-ne'e, letra da lei ne'e mak ida-ne'e. Se ha'u servisu, maibé ha'u mós hanesan hela funsionáriu ida karik. Ou ha'u servisu, maibé karik ha'u fahe ha'u-nia oras ba eskola karik. Tanba ne'e letra da lei, la'ós ministru nia liafuan. Ne'e mak ko'alia ida-ne'e. Agora, ohin temi kona-ba 12 de Novembru. Bom, ha'u lakohi halai ba ida-ne'e tanba iha tempu ne'ebá kuandu desizaun ida-ne'e mosu tiha ona, ha'u la'ós took servisu iha ne'ebá halo desizaun ne'ebé. Ha'u lakohi kahur sasán. Maibé se ita haree karik, se tuir letra da lei, entaun ne'e sala. Ne'e tenke onestu. Maibé ha'u lakohi kahur to'o ida-ne'e, tanba iha tempu ne'ebá ne'e ha'u la hatene desizaun mai husi ne'ebé, mas to'o agora daudaun ha'u buka hela desizaun ida-ne'e, to'o agora ha'u buka la hetan. Ne'ebé ha'u mós lakohi kahur ida-ne'e para hodi esplika karik, ne'e ha'u bele esplika hanesan ai-sasi'ik de'it. Naran, perguntas terseiru, naran balu la sai, oinsá? Sin, iha tempu verifikasaun nia na'in la marka prezensa. Ita-boot sira hatene hosi totál rejistu ne'e, iha ema hamutuk rejistadu 124.782, maibé ema ne'ebé bá partisipa iha verifikasaun ne'e la to'o ida-ne'e. Iha balu mai hatete, "Ei, ita bá jura fali ne'e, keta halo bá mate lalais." Ne'e buat ne'ebé iha oin sira ko'alia, maibé la presiza atu temi ema ne'e sé-sé mak ko'alia. Oi, ita bá mais bá ema barak loos investiga ita ne'e, ema hatene ona ita-nia frakeza, di'ak liu lalika bá. Iha. Agora ita-boot, agora ita kompara halai fali ba kotuk, 2003, 2005. Uluk, ema ida-idak halo reklamasaun, kontestasaun, ida-idak lori nia surat mai, balu hatama husi odamatan, balu hatama husi janela, agora lae. Hotu-hotu hatama odamatan ida de'it. La hatama, ida-idak la lori ninian. Liu hosi CCLN tau karimbu hotu kedas mak lori mai. La iha ida-idak mak lori ninian mai hatama ne'e, para buka nia amsarane, kawan sarane iha kantor laran ne'e lae. Ida-ne'e mak agora daudaun ita halo. Tanba ne'e ema agora daudaun ne'e barak liu ida uluk primeiru rejistu. Uluk primeiru rejistu 75 mil de'it. Ida segundu rejistu ne'e 124 mil. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e maka informasaun. Balu ko'alia kona-ba mate klosan. Bom, lei ko'alia kona-ba buat ida vulnerabilidade. Lei ko'alia kona-ba buat ida dependénsia ekonómika. Lei ko'alia kona-ba sobrevivénsia. Agora, sobrevivénsia ne'e dehan saida? Vulnerabilidade ekonómika ne'e dehan saida? Dependénsia ekonómika ne'e dehan saida? Dependénsia ekonómika ne'e signifika faluk ho oan kiak mak iha dependénsia ekonómika ba la'en. Maibé antes ne'e ita implementa tiha ona. I ema balu fó sai públika dehan, ne'e sira halo ida-ne'e tanba hanesan ne'e, hanesan ne'e ba karik osan la iha. Lae, kestaun ne'e liafuan ne'ebé mak interpreta ne'e, ita halo ne'e tuir ida-ne'e ka sees karik. E agora, iha artigu 27, númeru 8, estatutu. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba, iha númeru 8 ko'alia kona-ba feen ka la'en ne'ebé faluk, atu simu feen ka la'en ne'ebé mate iha funu nia osan, kuandu nia la hola fila fali mane ka la hola fila fali feto. Agora, perguntas, maun ho alin ne'e hola feto, hola mane ka lae? Ne'e problema hotu de'it. Agora, iha Konstituisaun artigu 11 númeru 3, iha ne'ebá ne'e ko'alia kona-ba mutiladu i órfaun. Haree iha númeru 3 ne'e, primeiru kedas. Kona-ba mutiladu, mutiladu ne'e saida? Órfaun ne'e saida? Ne'ebé, hanesan membru do governu, la tuur-tuur lori lae. Haree, lee, interpreta, koko konsulta ho ema jurista sira dehan lae, liafuan ne'e hatete saida. I propoin lori mai Konsellu Ministru, halo apresiasaun, lori ba Parlamentu Nasionál, hetan aprovasaun. Ema dala ruma hanoin dehan, ema balu dehan hanesan, oh, Gil komu CNRT, nia lori ba ninia bankada governu maka aprova, lae. Votu a favór iha tempu ne'ebá ne'e 54 votus. I ministru bá propoin katak lae, liafuan ne'e loloos ne'e implementasaun hanesan ne'e la loos. Ne'ebé ha'u hein votu, ha'u bá tuur iha ne'ebá para hodi hein. Se votu ne'e mak kontra hotu, ha'u lori fila ba, ha'u implementa lei vijente ne'e aplika nafatin. Ne'ebé ha'u hanoin ka, ha'u hatene públiku kestiona, ha'u rasik mós rona, haree, telefone diretamente ba ha'u ko'alia, balu bá hasoru diretamente ko'alia. I tanba ne'e mós mak ita-boot sira média kala akompaña. Iha oitavu governu ha'u mai hanesan sekretáriu do Estadu, ita hahú hala'o tiha atividade ida ba rejistu ba ema ne'ebé mate iha funu ba ukun-an ne'e tuir uma lisan ida-idak iha territóriu tomak. I iha 2024, ami konsege verifika no konklui ona verifikasaun ba ema ne'ebé mate ho modelu hanesan ne'e ne'e, iha ona 2007. Maibé, seidauk hotu. Sei hela uitoan tan, ami bele konklui, para aban-bainrua ita hodi haree katak ema mate klosan ne'e ko'alia hanesan ne'ebé. Mas, se atu aplika sobrevivénsia loloos, ne'e aplikasaun ne'e la loos. Tanba termu sobrevivénsia ne'e, ita tenke haree. Se nia feen faluk mós hola tiha mane, direitu la iha ona. La'en de'it mós hola tiha fali feto seluk, direitu la iha ona. Oinsá ita ko'alia ho maun-alin ba tama kategoria sobrevivénsia? Pelumenus ida-ne'e maka ninia esplikasaun. Obrigadu. Loos duni, alin ne'ebá mak ohin ko'alia hela, mas deskulpa. Hakerek hela, mas ita katuas ona, dala ruma matan mós haree ba, haree liu, haree liu de'it. Ha'u hanoin, liafuan ne'e ema gosta ko'alia, maibé loloos la serve atu ko'alia. Hanesan ministru, ha'u la ko'alia lorosa'e, la ko'alia loromonu. Ita-boot sira akompaña karik durante ne'e ministru nia lian ne'e ko'alia lorosa'e loromonu dala ruma? La iha. Iha funu ne'e de'it mós ema iha loromonu ba ha'u, to'o lorosa'e ne'e, ba lorosa'e mai to'o loromonu mai. Para ke agora ita ko'alia ida-ne'e? Iha ezemplu balu, sin señór, ha'u mós akompaña iha média, ha'u rona. Maibé ne'e apenas ezemplu para atu sukat, la'ós fahe. I ha'u hatene katak informasaun ida-ne'e foin virál horisehik, la'ós kleur. Foin virál horisehik. Halo kálkulu ida kona-ba ema ida-idak nia partisipasaun, prontu, sira balu temi, maibé la signifika ida-ne'e maka atu sai rejionalizmu ka iha Timor-Leste ne'e. Ha'u hanoin ne'e imposivel atu ba ida-ne'e ona. Maibé, prontu, ita ema ne'e nanál ruin la iha, ne'ebé dala ruma ita espresa buat ruma derrepente sala. Mas la signifika ida-ne'e atu politiza para hodi fila fali ba kotuk, orsida ita-nia nasaun ne'e bele ba naat ne'e, ha'u só bele ko'alia de'it hanesan ne'e, mas hanesan membru do governu, hanesan kombatente, ha'u fiar katak sira ko'alia, mas intensaun seluk lae, apenas espresa liafuan sai ba mak falla de'it. Pelumenus ida. Obrigadu, señór ministru. Kolega sira hotu, tantu ita hanesan ohin ha'u hatete, ita iha oras ida ho balun, i ita uza ona 45 minutos. Ne'ebé sei iha 45 minutos. Ba kolega, ami sei loke, ha'u sei loke tan oportunidade ba na'in-tolu. Karik sekretáriu jerál lae ona, tanba ohin husu tiha ona. Prezidente UPGTL, prezidente Asosiasaun Rádiu Komunidade, na'in-rua, prezidente Tatoli. Ha'u hahú husi prezidente Asosiasaun Jornalista Profisionál Timor-Leste. Halo favór, irmaun Horácio Babo. Obrigadu, Exelénsia. Ha'u-nia respeitu, Exelénsia Ministru, Exelénsia Sekretáriu Estadu. Exelénsia, husi dadus ne'ebé edita ka taka sai ne'e, Dadus ikus loloos reklamante ne'e, ita seidauk hatene serteza hira mak halo reklamasaun. Maibé tuir kalendáriu ne'ebé iha, ne'ebé publika, governu publika, katak tarde liu ne'e dezembru tinan ida-ne'e halo pagamentu. Karik ita prevee ona orsamentu ba ne'e, depois hosi tinan ida-ne'e ba oin, com certeza tinan-tinan ita prevee orsamentu ba selu ita-nia kombatente sira. Oinsá, hanesan ministru, hanesan lideransa ida, ita-nia previzaun ba oin, sei halo todan ba ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu ka lae, ou ho situasaun ida hanesan ne'e kontinuidade ba oin ne'e oinsá? Obrigadu. Ok, tuir Prezidente Asosiasaun Rádiu Komunidade. Irmaun, halo favór. Di'ak, obrigadu ba tempu. Ha'u-nia respeitu ba Exelénsia na'in-rua. Ha'u atu husu de'it kona-ba lista ida be deskobre ona katak iha veteranu falsu ka. Ita hatene katak maski sira ikus foin ita identifika katak sira veteranu falsu, mas na reál sira simu tiha ona orsamentu ruma, sira gastus tiha ona. So, ha'u-nia pergunta mak ne'e, se karik agora ita hakarak atu lori sira ba tribunál, maibé de facto dala ruma osan sira, sira gasta hotu ona. Ou sira la, ou, se ida-ne'e akontese, mais ou menus, husi Exelénsia nia haree, dalan di'ak liu para atu bele hadi'a situasaun ida-ne'e labele akontese tan ne'e, oinsá? Ida mak ne'e. Segundu, ha'u hakarak husu mós, ita hatene katak ita-nia luta ne'e iha frente armadas, diplomasia no klandestina, ya. De facto, ita haree mós, por ezemplu, ha'u temi de'it katak iha tempu pasadu, hanesan RENETIL, nia eziste iha Indonézia nia rai. Dala barak ami hetan informasaun katak sira rasik mós atu mai halo verifikasaun ba sira-nia dadus ne'e sira hetan difikuldade uitoan. Tanba ita-nia prosedura ne'e katak wainhira atu verifika dadus, ita tenke bá fali ita-nia munisípiu para bele hetan verifikasaun husi ne'ebá. Maibé ha'u-nia perguntas mak ne'e, mais ou menus, Exelénsia nia haree ba situasaun sira hanesan ne'e, nia solusaun ne'e oinsá? Obrigadu. Halo favór. Obrigadu barak, respeitu ba Exelénsia na'in-rua. Ha'u-nia pergunta dala ruma lori ita ba liu fali kotuk, mas atu hatete de'it dehan Exelénsia presiza halo esplikasaun ba públiku. Oinsá mekanizmu rejistu. Mekanizmu rejistu, tanba ita hatene katak ita-nia luta ne'e, klaru, iha tempu ne'ebá organizadu. Ita iha komandu da luta, ita iha rejiaun hira, ke nia estrutura ne'e klaru. To'o iha kaixa klandestina sira-ne'e. Tanbasá mak ita la uza fali mekanizmu sira ne'ebé maka uluk funsiona iha ai-laran? Obrigadu barak. Señór Ministru, karik pergunta balun, loloos ne'e kolega sira husi média mós durante ne'e iha ona, liuliu ida husi prezidente Rádiu Komunidade. Portantu, iha veteranus falsu sira ke balun depois de tribunál fó sentensa tiha, sira fó fila fali ona osan. Orsida ministru sei, iha veteranus balun ke se la sala iha 31 mil fó fila fali. Mas orsida señór ministru mak bele esplika pergunta lima, señór ministru. Halo favór. Obrigadu barak. Ha'u bá uluk ne'ebá tanba liafuan ohin badak loos, ha'u mós koko esplika badak de'it. Mekanizmu ne'e barak loos. Kestaun ema mak tenke kumpre. Se ema lakohi kumpre, ita bele aplika tiha mekanizmu 1000 mós la kona nafatin. Ida-ne'e mak ninia problema. Ha'u uluk servisu hanesan komisáriu iha komisaun omenajen tinan hitu ho balu to'o ha'u sai tiha de'it. Tanba ha'u haree katak ei, buat ne'e konfuzaun, di'ak liu bá toba tiha. I ohin mai fali mós konfuzaun ne'e nafatin i boot tan de'it. Problema mak ida-ne'e. Ko'alia kona-ba ita-nia luta ne'e organizadu, loos, organizadu. Mezmu ema ne'ebé agora tuur iha CCLN, iha munisípiu hotu-hotu mós ema ne'e ema estrutura sira. La'ós labarik foun ruma mak bá tuur iha ne'ebá, la iha. Maibé ema indivíduu ne'e rasik kuandu lakohi kontribui tuir regra ne'ebé mak iha, nafatin ita hasoru problema. Agora, problema sira-ne'e hotu ninia fukun ne'e mak ne'ebé, hahú ka inísiu da lei ne'e falla. Lei númeru 3 2006 hahú falla. Falla tanba define tiha iha ne'ebá ne'e, define ema valorizasaun i rekoñesimentu. Nia em vez de ko'alia de'it kona-ba valorizasaun ne'e, kestaun ida. Lalika ko'alia tan artigu 23, husu ita-boot sira haree didi'ak. Ko'alia direitu hahú hosi alínea A to'o L. Ne'e mak ne'e problema fukun. Entaun, nia sai tiha hanesan kultura ida liu ba kotuk. Bom, ha'u la hatene, mas karik membru do governu seluk, aban-bainrua nia iha ha'u-nia fatin bele halo buat ne'e di'ak, mas ha'u hanoin ne'e mós la fasil hotu. Ne'ebé, agora, presiza de'it mak ne'e, sidadaun hotu-hotu tenke kontribui. Kuandu la kontribui, ne'e problema ne'e. Ita bele rekorre tiha estrutura hotu. Ha'u foti ezemplu ki'ikoan ida. Ha'u hanesan ema, iha ema be, saida, gerrilleiru ida mós iha ai-laran. Ha'u pernah subar iha responsavel sira estrutura ne'e balu nia uma. Responsavel sira rasik hatete. Labele, maun, labele loke janela ne'ebá, ha'u dehan nusá. Ui, ema sorin ne'ebá la hanesan ho ita, oke. Ne'ebé ha'u taka ida-ne'e to'o kosar metan sulin tanba uluk ne'e ventoinha mós la iha, loos ka lae? To'o ikus mai nia sai testemuña ba ema ida labele loke janela ne'e, sai veteranus. Agora ami sira ne'ebé estrutura atu halo saida, la halo. Maibé, hanesan membru do governu, husu nafatin ba hotu-hotu tenke ho ninia kontribuisaun para atu bele fó solusaun. Se lae, solusaun nunka fó. Sira CCLN iha munisípiu hotu-hotu, inklui Oekusi. Ne'e mesak ema estrutura rezisténsia de'it mak tuur tiha ne'ebá. Uluk komisaun omenajen ne'e, komisáriu na'in 13, inklui ida mak ha'u. Munisípiu la iha. Tau tiha ida-ne'e mós agora daudaun ita hasoru nafatin problema. Problema tanba kuandu sai ona ida-ne'e, konfuzaun ne'e basti mosu, no ita rezolve la hotu. Ida-ne'e mak akontese. Ida perguntas, ida mós perguntas tu be, na'in-tolu ne'ebé ohin husu ne'e, ha'u haree badak-badak de'it. Lista balu ko'alia veteranus ne'e la falsu, ne'e se ita buat liafuan ne'e veteranu falsu ne'e, la, ne'e labele. Ne'e la falsu. Se ne'e falsu ne'e, RDTL mós falsu hotu. Ema mak gosta falsifika dokumentu atu sai veteranus hodi hetan asesu husi sasán ne'ebé Estadu atu atribui i fó prejuízu ba Estadu. Tanba ita kuandu temi buat ida-ne'e falsu ne'e, ne'e liafuan ida ladún, kata-kata ne'e ladún di'ak. Mas ema ne'ebé gosta falsifika ne'e tanba saida? Ita kahur tiha istória ho osan, ema hili osan la'ós istória. Ne'ebé nia tenke inventa oinsá para atinje osan ne'e. Hanesan baibain iha média ha'u ko'alia. Nia ohin bá cakar SDSB la kona bola merah, kalan nia bá husu fali dehan mehi fali aban atu fera ba mohokan. Situasaun ida-ne'e mak akontese. I dadus veteranus ne'e la'o hela hanesan ne'e. Ha'u husu favór ida ba hotu-hotu, 2009 labele la'o hanesan ne'e, hotu-hotu tenke kontribui maka'as. Ema ne'ebé la merese ne'e, halo reklamasaun hasai. Ne'ebé ohin hodi kahur ho uitoan kona-ba ema ne'e simu tiha osan, nia gasta tiha hotu ona, mas kasian. Agora daudaun se tribunál aplika ida-ne'e. Aplika tanba tribunál bá haree ba artigu 12 de'it, nia la bá haree ba artigu hotu-hotu nia direitu. Ó tama iha falsifikasaun automátika, nia deside. Betul. Ne'ebé husu ba hotu-hotu atu tama iha kategoria ida kan sukat. Horibainhira ha'u fó sai tiha ona ba públiku tanba desizaun tribunál nian sai tiha ona. 11 pessoas. 11 pessoas ne'e ema ida sei fó 31 mil, no ema na'in 10 sei fó fila fali ba kofre do Estadu, osan 27 mil por cada pessoa. Hamutuk osan 301 mil. Perguntas, osan ne'e sira iha hela ka lae? Ha'u hatene la iha. Ha'u hatene la iha. Tanba ne'e simu osan ne'e 276 dólar grau 3 ida. Ne'ebé la fasil nia iha oan na'in lima para nia rai hela osan ne'e hodi fó fila fali. Maibé, ida-ne'e mak lei. Mekanizmu saida mak hanesan membru do governu halo. Ministru labele halo buat ruma se husi letra da lei ne'e esplika hela buat ida, ministru mak fila kontra fali lei. Apenas apela de'it ba hotu-hotu, labele liu tuir dalan ida-ne'e para hodi monu tan, monu tan bá. Se balu sai ona ezemplu, atu hatete mai ita katak buat ne'e la di'ak, entaun di'ak liu buka sees. Hatete buat ne'ebé mak loloos, para labele monu ba ida-ne'e. I desizaun tribunál ninian kuandu sai, nein ministru, nein sé de'it atu bá hatete katak lae, sira mesak kiak ne'e di'ak liu batal tiha buat ida-ne'e labele selu. Ne'e kan ne'e imposivel, ha'u tenke hatete klaru ba públiku. I foin daudaun, desizaun bá tan ida, hosi munisípiu Ainaro. Ne'e sei devolve fila ba kofre do Estadu 33 mil. Maibé la presiza temi ema nia naran, tanba ne'e ladún di'ak. Mas desizaun tribunál sai tiha ona. Agora, pergunta hosi sorin ba. Ita-boot hanesan ministru sei hanoin karik ida-ne'e sei fó ka lae prejuízu ka to'o hatodan Orsamentu Jerál do Estadu. Automátika. Iha primeiru rejistu ida ne'ebé simu hela osan to'o agora. Ne'e de'it agora tama tiha ona ba besik ona 1.3 bilhões. Todan ka lae osan ne'e montante maka fó sai tiha ona ne'e. Ida agora daudaun em kestaun hela ne'e, ne'e prosesu ne'e ida, iha 2025 ne'e ita prevee hela osan 99 milhões. 90 milhões ne'e selu ba ne'e hotu ona mai tinan oin la iha ona ka lae? Lae, kontinua. Agora, sé mak bele halo desizaun ida hodi dehan lae? Entaun, hapara ida-ne'e. Primeiru, altera hahú hosi Konstituisaun artigu 11 númeru 3, mai to'o Estatutu Kombatente da Libertasaun Nasionál. Tanba ne'e mak ohin ha'u sempre dehan. Hahú inísiu ka prosesu ne'e, iha buat sira-ne'e ita halo falla, ita la espera katak veteranus ne'e rejistu mai barak hanesan ne'e. Ita-nia líder sira iha tempu ne'ebá hanoin ona katak lae, Estadu ne'e tenke iha devér morál atu rekoñese ninia ema sira funu ba ukun-an, maibé ita la imajina katak ema ne'e sei barak hanesan ne'e. I ohin loron sai tiha hanesan ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak problema. Mas fó todan ka lae, ba automátika. Orsamentu do Estadu ne'e hasai be 100 milhões, 200 milhões, 300 milhões. Ne'e automátika. Maibé problema lei hanesan ne'e hela. I hanesan ministru, atu lori ida-ne'e ba altera tomak. Ministru nia uma ema sunu hotu. Agora taka sai lista de'it ema hurlele ministru to'o rahun. Ne'e ka? Sá tan ida-ne'e ministru dehan ida-ne'e book ida-ne'e para. Ne'e problema. Maibé ha'u nafatin husu ba líder sira, liuliu líder másimu sira nasaun ne'e nian. Sira tuur hamutuk hatete took buat ruma mai, nu'udar ministru ha'u kumpre prontu atu implementa aban ka bainrua de'it mós bele. Ida-ne'e mak, ida-ne'e ne'e pensamentu ha'u-nian rasik. Se sira tuur hamutuk dehan lae, a partir ohin, desizaun mak ida-ne'e. Ministru bá hala'o. Mas se ministru mak bá book de'it, ne'e hahú husi lei to'o Konstituisaun. Ne'e ha'u mai ne'e ha'u la lori dekretu-lei ida. Ha'u lori lei ho Konstituisaun de'it. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele fó sai hela, mas em princípio ne'e loos duni. Hanesan foin-sa'e, ita-boot sira preokupasaun loos, mas lei sai tiha ona hanesan ne'e. Obrigadu. Sei iha pergunta ida husi alin. Kona-ba RENETIL ne'ebé sente difikuldade. Ah, sin. Obrigadu. Ekipa ida husi RENETIL foin daudauk bá hasoru ha'u ata. Maibé, hanesan ministru la halo desizaun kuandu la rejistu. Tanba iha RENETIL nia laran ema rejistu ne'e ema uitoan de'it. Lei mak ida-ne'e, lei dehan reconhecido como combatente da libertação nacional bazeia ba rejistu. Rejistu ne'e indivíduu, mas la'ós koletivu. Ema interesadu ne'e mak tenke bá fó katak lae, sin señór, ha'u uluk partisipa hanesan ne'e, ha'u agora hakarak rejistu. Ida-ne'e mak lei ko'alia. Se ida-ne'e mak ita halo desizaun ida-ne'e la rejistu mós arruma de'it mai, ministru rahun tan ida-ne'e. Iya, tanba ida rejistu tuir hela dalan mak ita fó sai ba ne'e tuir hela lei mós la di'ak ona sá tan. Ministru deside dehan lae ida-ne'e. Oh, ema ne'e se verifika karik tenke bá tuir fali ninia be munisípiu moris fatin. Dalan ne'e rua. Ida nia tenke bá iha ninia munisípiu, se nia partisipa iha ninia munisípiu ne'e, para ema iha munisípiu ne'e sai testemuña ba ninia partisipasaun hotu-hotu. Maibé se nia ne'e munisípiu mak iha ne'ebá, mas nia iha Lautém, mas nia partisipa fali iha Dili, tenke muda ninia fixa iha ne'ebá mai responsavel sira iha Dili mak verifika, tanba responsavel sira Dili mak hatene dehan nia ne'e partisipa duni ka lae. Ne'ebé ida-ne'e regra normál ne'ebé baibain ita halo. Agora, depende ba vontade ema ida-idak ne'e tenke bá. Kuandu nia la marka prezensa iha verifikasaun sira hotu, ninia ne'e kontinua pendente. Tanba la verifika tenke pendente. Ne'ebé ida-ne'e mak buat ne'ebé durante ne'e, hahú kedas husi Komisaun Omenajen, mai to'o Conselho dos Combatentes da Libertação Nacional, hamutuk ho Ministériu, hala'o tuir nafatin regra ida ne'ebé mak iha lei haruka. Obrigadu. Obrigadu, señór Ministru. Kolega sira hotu, ita sei iha 30 minutos para ita-nia diskusaun ohin nian. Ha'u loke tan ba kolega na'in-tolu, karik iha kolega husi Independente, Jornál Independente, Lafaek News, Lafaek News. Ida tan, karik iha. Se la iha sekretáriu jerál ne'e, liman foti fali ona. Sekretáriu jerál ne'e, iha enkontru hotu-hotu nia tenke halo pergunta ne'e 10. Ohin rua de'it nia sei hela tan ualu, mas oke. La iha tan ona, kolega sira seluk la iha. Se la iha ona, fó tan fali ba sekretáriu jerál TLPU. Tanba nia reprezenta mós karik nia prezidente, hanesan titip ho pergunta ruma karik. Ne'ebé, ha'u husi kolega husi Independente, halo favór, kolega. Ya, obrigadu ba oportunidade. Dala ida tan, ha'u-nia boa tarde ba exelénsia na'in-rua. Iha ne'e atu husu de'it ba iha pensaun sobrevivénsia nian. Antes ne'e, exelénsia sira mós deklara iha públiku katak sira ne'ebé maka rejistu ba iha sira ne'ebé mártir, liuliu barak, maun rejistu alin, alin rejistu fali maun, feton, maibé lei ida agora ne'e dehan katak ida ne'ebé maka rejistu oan rejistu aman, iha direitu foti, ida ne'ebé maka maun rasik, alin rasik, la iha direitu atu simu direitu. Ita haree katak lista ne'ebé maka rejistu 2009, iha barak ne'e, mai husi maun, feton maka rejistu. Será que lei ida-ne'e implementa sira ne'ebé mak rejistu ona ne'e, governu, Estadu atu esklui de'it ka oinsá? Sei rekoñese nafatin sira. Obrigadu. Obrigadu. Independente, ba Lafaek News, halo favór. Ya, obrigadu. Pergunta kuaze hanesan ho kolega Independente nian. Maibé ha'u koko atu pergunta seluk. Liga ho palavra títulu tolu, ida mak kontribuisaun eskluziva, ida dedikasaun eskluziva, ida dedikasaun eskluziva, kontribuisaun eskluziva, no ida tan partisipasaun eskluziva. Liafuan tolu ne'e, Sua Exelénsia atu halo esklarese hela katak ida ne'ebé mak veteranu, no ida ne'ebé mak la'ós veteranu. Se lae, kontribuisaun eskluziva, dedikasaun eskluziva, sira ne'e veteranu hotu. Finaliza hanesan lista balun fó sai ne'e, balun moris iha 99, ne'e mós veteranu sira hotu. Ida-ne'e mak Sua Exelénsia karik bele esplika hela ida-ne'e. Atu nune'e ami sira ne'ebé mak ha'u uluk hanesan be espionajen, iha ami-nia aldeia kolega ne'ebá karik nia hatene. Tuir loos ha'u mós hanesan veteranu hotu. Tanba ha'u espionajen ba FALINTIL sira. Tinan kuaze barak uitoan. Mas ida-ne'e mak ha'u-nia pergunta. Obrigadu. Obrigadu ba Lafaek News, ha'u bá fila fali ba TLPU. Ida de'it, eh? Ida, eh? Rua. Haree, rua. Ida de'it, ha'u dehan ida de'it, mas kolega sira seluk ida, mas nia rua. Oke, Sekjen, Sekretáriu Jerál. Ne'e fulan oin. Bá, halo favór. Yes. Pergunta ne'e, ha'u atu reforsa de'it kolega na'in-rua nian. Liu participação das crianças pela libertação da pátria. Ha'u hanoin katak iha fulan hira kotuk liubá ne'e virál tebetebes iha média sosiál. Publikasaun sira iha profisionál média sira. I ema diskute wa'in tebes katak 93, 94, ou 87, 88 sira-ne'e, tanba saida hakfodak sira-ne'e sai veteranus tiha. Sira-nia naran ne'e sai ona iha editál. Ha'u hakarak husu Exelénsia para atu aproveita oportunidade ne'e halo hela esklaresimentu ba públiku, para ema hotu-hotu hatene, se ha'u hakarak kompara ha'u-nia an rasik, ha'u-nia kódigu mak gerrilleiru, ha'u-nia kódigu mak gerrilleiru, i ha'u diretamente servisu hamutuk ho FALINTIL, dala ruma ha'u iha ai-laran, semana ida, semana rua, sai hanesan estafeta das FALINTIL, la'o tun la'o sa'e. Iha komu ha'u-nia ne'e mós rejistu direta husi FALINTIL sira. Ne'ebé ha'u la hatene, karik tanba ne'e públiku kestaun ne'e halo sasán ne'e, ne'ebé aproveita oportunidade, Exelénsia bele halo esklaresimentu ba públiku. Ida segundu, buat ida dedikasaun eskluziva i partisipasaun normál. I ha'u durante ne'e akompaña, ema wa'in tebes, ema wa'in tebes mak derrepente tama kategoria dedikasaun eskluziva. Enkuantu sira ema wa'in koñese katak ema sira-ne'e hetan kastigu iha ne'ebé. Ema desterra iha ne'ebé. Tortura iha ne'ebé. Mas ikus mai sira hetan direitu sira hanesan ne'e. Ha'u hanoin ministru bele esplika sasán sira-ne'e tanba ema públiku lamenta tebes, apezar de lista, informasaun sai ona para ema hotu-hotu reklama, mas presiza esplikasaun ida klaru, tanba rekizitu sira atu preenxe ida dedikasaun eskluzivu ne'e mak hanesan ne'ebé. Partisipasaun normál ne'e mak ida hanesan ne'ebé. Tanba partisipasaun normál ita haree, i ha'u pesoál akompaña ne'e dala barak, ema sira ne'ebé maka depois de 75 mak foin moris mós, sira tama, sira hetan ona 24 anos. Ne'e estrañu uitoan. Ne'e estrañu uitoan. Ne'ebé ha'u husu señór ministru tanba ha'u haree sasán ne'e injustisa maka akontese iha períodu ukun rasik an ne'e. Ne'ebé ida fali. Sekretáriu-Jerál TLPU, ohin ha'u dehan ó iha 10 maibé haat hato'o ona, neen ne'e, rua rai hela ba fulan oin. Ne'e ka? Obrigadu, señór Sekretáriu-Jerál, Vise-Prezidente ba Tatoli. Ne'ebé, ba kolega sira, ida-ne'e sesaun ikus liu, husu ba señór Ministru atu bele esplika kuaze pergunta tolu ne'e kuaze atu hanesan. Dedikasaun eskluzivu, partisipasaun eskluzivu, dedikasaun, partisipasaun, kontribuisaun eskluzivu. I agora foin Sekretáriu-Jerál aumenta tan fali entre eskluzivu ho normál, partisipasaun eskluzivu ho normál. Buat rua, portantu, participação de crianças. Portantu, señór Ministru, iha ona dadus balun ke bele esplika. Halo favór, señór Ministru. Obrigadu barak. Bom, hanesan dala ruma ita bele repete, repete, mas la buat ida. Ne'e normál. I sá tan iha ita-boot sira hanesan média tenke transmite duni informasaun ba públiku. Hakarak agradese ba pergunta hotu-hotu. Dedikasaun eskluziva ne'e mak ida ne'ebé loloos. Dedikasaun eskluziva ne'e ko'alia ida, ko'alia kona-ba baze de apoiu ema ne'e iha ai-laran ka lae. Maibé baze de apoiu mós ema inventa iha hanesan ohin ita-boot temi. Ema ne'e dedikasaun eskluziva ida mak ko'alia kona-ba detensaun preventiva, detensaun prolongada, prizaun, buat sira-ne'e hotu. Mas ema ne'e tama duni prizaun ka lae? Ema barak hatene hela, maibé ita haruka reklama, lae, lakohi halo. I ha'u agora hakarak husu fali ba ita-boot sira, bele transmite mensajen ida-ne'e, hahú husi ita-boot sira ba públiku. Hatene ema ne'ebé mak dehan lae, ema ne'e nunka kastigu tanba uluk nia hanesan ne'e hela. Halo reklamasaun ba agora, ba i dadus ida 2003 nian mós osan para hotu. Tanba lei klaru. Kuandu keixa tama, automátika suspende primeiru mak osan tanba osan ne'e fó prejuízu. Estadu gasta osan ne'e halai sala tiha. Loloos ne'e ba ninia ara duni, mas tanba ema inventa halai sala. Entaun ne'e buat ida primeiru hapara mak ida. Ne'ebé bele halo reklamasaun ida-ne'e ba dadus ida ne'ebé de'it. Ne'e husu hotu-hotu nia kontribuisaun. Partisipasaun normál ne'e mak ohin lei ne'e, ohin ha'u lee hela letra da lei ne'e temi. Atividade ne'e nia kahur ho nia bá estuda ou nia bá servisu buat seluk. Ida-ne'e mak naran partisipasaun normál, la'ós eskluziva. Bom, ezemplu ida ami foho nian karik dehan, eskluzividade ne'e, dadeer matabixu mós ai-farina, meiudia mós ai-farina, kalan mós ai-farina. Karik ezemplu ida be ami foho nian hanesan ne'e. Tanba ne'e mak ohin ha'u koko hatudu uitoan letra da lei ne'e, ko'alia kona-ba partisipasaun ne'ebé mak ho servisu hetan remunerasaun, ne'e signifika la'ós eskluziva. Agora, eskluzividade ne'e, ita sura dehan nia 24 horas halo loos servisu ne'e, ou nia ne'e detein tiha tanba polítika ne'e ema sulan tiha nia fatin ida metin loos, labele book anu. Ne'ebé ne'e eskluziva ne'e mak ne'e. Mas se ita-boot sira hotu-hotu no balu hatene ema ne'ebé mak la hanesan ne'e, mas koko inventa dokumentus ruma hodi hetan direitu sira hanesan agora daudaun la'o, halo reklamasaun hasai iha para. Ne'ebé kuaze perguntas ne'e besik-besik malu. Agora, kona-ba otas ki'ik iha barak, maibé ita mós labele politiza dehan labarik hotu-hotu la halo hotu. Ha'u foti ezemplu ida. Iha Lospalos, komandante sira balu ne'e feen-la'en iha hotu ai-laran, oan moris iha ai-laran. Ne'e ita ko'alia kona-ba nia moris husi nia inan-aman ida sofre hela ne'e, to'o nia mós iha ne'ebá de'it to'o funu hotu mai. Ne'e iha. Iha. Agora, ita ko'alia kona-ba eskluzividade de sofrimentu ne'e, nia sofre ka lae? Ne'e, mas la'ós hotu-hotu. Mas entaun labarik sira ki'ik be partisipa mós be rejistu ho partisipasaun normál ne'e atu hetan saida? Lei klaru hela. Haree iha artigu 23 ne'e, ko'alia kona-ba diploma, kondekorasaun, A, B, C, tudu mai. Menus pensaun mak lei define katak só iha eskluzividade, la iha servisu seluk, ne'e mak bele hetan pensaun. Só ida-ne'e de'it. Mas rekoñesimentu komu kombatente, maibé atensaun, ida ne'ebé mak koko nia partisipasaun em jerál tinan 20. Mas ninia dedikasaun eskluziva tinan 8 be hodi tama ba kategoria 814 nia falsifika. Identifika hetan, desizaun tribunál sai, hotu-hotu lakon hotu dala ida de'it. Ne'e nein hanesan kombatente mós lae, buat hotu-hotu lae hotu. Tanba nia falsifika ida eskluzividade hodi atinje pensaun. I lei kuandu haree iha ida-ne'e, la dehan lae. Hasai tiha mak ida pensaun nian ne'e mak lei be hasai tiha, ida seluk ne'e rekoñese nafatin hanesan kombatente, lae. Lei artigu letra ne'e la hatete buat ruma hanesan ne'e, iha surta. Nia hatete dehan identifika hanesan ne'e automátika perde o direito como combatente da libertação nacional. Ida-ne'e mak lei hatete. Maibé prontu, ita esplika iha fatin hotu-hotu, mas dala ruma ema lakohi, dala ruma komprende, mas la gosta atu komprende, ne'e problema ida-idak nian. Mas ha'u husu hanesan ministru, husu nafatin ba hotu-hotu atu entende ida-ne'e. Duké ou lakon buat hotu-hotu. Tanba agora daudaun ita ema barak ko'alia, ami la'ós problema osan, ami hakarak rekoñesimentu husi Estadu. Ida atu rekoñese fó diploma, fó medalla ne'e, iha ne'ebá ne'e tinan 15, mas nia la simu, nia hakarak ida sorin ne'e tenke tinan 8 ka tinan 10 resin. Para tama 814. Ida-ne'e mak agora ema halo. Ha'u agora foti kestionáriu ida para ha'u hatudu ba ita-boot. Oh, não, não é kestionáriu, fixa ida. Mas ha'u la hatudu ema nia naran, ha'u apenas hatudu de'it fixa. Ha'u foti ezemplu ki'ik ida. Ha'u lakohi hatudu ba ne'ebá tanba imi lee ona fali. Ida-ne'e mak tiru hela mai. Eh? La, privasidade labele ka. Ita-nia maluk ida-ne'e, ninia partisipasaun totál ne'e tinan 21. Maibé, ninia dedikasaun ne'e, tanba baze de apoiu nia tinan 3 fulan 4, ema kaer nia ba detensaun tinan 2 fulan 5, hamutuk ninia dedikasaun eskluziva ne'e tinan 5 fulan 9. Mas ninia partisipasaun normál ne'e tinan 21. Se nia hetan kondekorasaun karik ho 20 a 24, se nia hetan diploma de onra karik ho 20 a 24. Tanba tama tiha ona karik liu tiha ona kategoria ida 20 ne'e, automátika nia ba iha ida 20, 24. Maibé, se nia inventa ida eskluzividade ne'e sa'e tanba tinan 8 ka tinan 10 para hodi tama kategoria 814, identifika falsifikasaun ida-ne'e tuir artigu 12, automátika hirak-ne'e lakon totál. Ne'e lei mak hanesan ne'e. Lei la dehan lae. Hasai tiha mak ninia eskluzividade ne'e, mas ida partisipasaun normál, fó netik medalla, diploma, lae. Tama iha ida-ne'e, lakon totál. Agora, ohin mós iha pergunta sira ko'alia kona-ba buat ida, husi be saida? 0 a 3, por ezemplu. Iha 3 a 7 mak iha. Se ita ko'alia ona kona-ba 3 anos, tanba uluk 4 a 7. Agora ita muda ba 3 a 7, atu korresponde istória ida uluk baze de apoiu nian. Agora ita-nia aman sira, ita-nia avó sira balu haksoit tebe rai. Ami mak uluk hahú, loos. Ne'e ita la nega. Maibé, nia partisipa tiha tinan tolu ne'e, depois de baze de apoiu RAU ne'e tun mai vila, nia la liga rai tiha ona, para tiha. Ne'e automátika tenke tama duni ba ida 3 anos ne'e. Ida-ne'e mak ita, mas agora daudaun reklamasaun, sira la konkorda. Ami labele, ami hahú la'ós atu hetan ida 3 anos, 3 a 7, lae. Atensaun. Memang imi mak hahú duni, mas se tun mai deskansa tiha. To'o 99 mak ita hotu-hotu bá vota de'it. Ne'e automátiku ne'e tama hela 3 anos ne'e. Ne'e ka? Ne'ebé ida-ne'e mak atu agora. Sira ki'ik. Mas labarik ki'ik la'ós hotu-hotu la servisu hotu. Liuliu iha frente la'ós hotu-hotu la servisu hotu. Ne'e ita labele nega istória. Maibé ita mós labele politiza dehan labarik hotu-hotu servisu hotu de'it. Ne'e mós sala hotu. Agora, sira-ne'e iha ka lae rekoñesimentu? Buat ida diploma de onra ne'e bele fó hahú husi tinan ida hodi bá leten. Ne'e lei klaru hela, apenas seidauk implementa de'it. Tanba agora ne'e ema diskute malu hela mak kona-ba osan. Ema haluha tiha buat sira-ne'e hotu, tanba ne'e ministériu mós la'o hela tuir ida-ne'e, rezolve ida-ne'e, rezolve ida-ne'e, ida-ne'e mak ita rezolve. Pelumenus ida-ne'e maka atu fó hela informasaun para ita-nia alin sira, ita-nia oan sira balu ne'ebé ho idade ki'ik karik dehan: "Ha'u simu diploma ida, ha'u taka ne'e di'ak liu, ha'u-nia istória ne'e sei iha, duké ha'u inventa sasán, bá simu tiha osan, ha'u bá tiha fali kadeia, depois tribunál dehan martelu tarutu, ha'u selu tan fali, ha'u foti osan ne'e ne'ebé." Ida-ne'e akontese, agora daudaun akontese hela ona, maibé atu apela ba hotu-hotu di'ak liu, buat ne'ebé akontese, lalika repete para akontese beibeik, ne'e ema dehan ita hanoin laiha. Ha'u hanoin ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu, señór Ministru. Kolega sira, ita-nia tempu remata ona. Maibé ha'u sei fó tempu karik minutu ida ba señór Ministru atu fó mensajen ikus ba públiku, ba liuliu ba kombatente sira, ba veteranu sira, ho ita-nia diskusaun ohin, i ho esplikasaun ne'ebé señór Ministru ohin fó sai barak ona ba kolega média sira, ba kolega jornalista sira, editór sira. I liuliu atu esplika katak tansá maka governu hasai editál ida-ne'e ba públiku i fó 60 dias, loron 60. Ne'e para atu bele hetan reklamasaun ho faktus ne'ebé ohin hanesan señór Ministru hato'o. Ne'ebé karik molok ita atu remata ita-nia diskusaun ohin. Señór João, taka ona ohin ha'u husu ita-boot dehan laiha pergunta. Lalais de'it, i lalais de'it ida de'it, laiha rua. Laiha pergunta, laiha. Entaun, saida? Komentáriu. Tanba mensajen ikus, aproveita dia 3 agora, loron veteranus nian. Ita hakat loron veteranus atu fó onra ba mártires, kombatentes libertasaun sira. Ba veteranus sira ne'e, ba jerasaun foun sira. Problema kona-ba dijitál, ha'u esplika barak ona. Ita aproveita bele hato'o mós ida-ne'e ba públiku. Obrigadu. Señór Diretór, tantu señór Ministru, aproveita dia 3 de março mai, loron ba veteranu sira, i veteranu maka na'in ba ukun-an, riin ba nasaun, hanesan, loos to, señór Ministru. Na'in ba ukun-an i riin ba nasaun, ne'ebé karik aproveita oportunidade ne'e liuhusi médias konvensionais, plataforma dijitál online sira-ne'e, señór Ministru bele hato'o hela mensajen, karik ho editál ohin esplika tiha ona, karik mensajen ba veteranu sira, kombatente sira kona-ba ita komemora 44 anos, ne'e? Ba loron veteranus nian ba dia 3 de março 2025 mai. Iha segunda oin mai. Halo favór, señór Ministru. Obrigadu barak ba públiku tomak, ba média sira hotu, ba povu doben Timor-Leste, ba veteranu sira espesiál. Primeiru, atu informa katak CCLN iha tiha ona reuniaun, deside tiha ona katak serimónia 3 de março sei la halo. Tanba sira hotu-hotu ida-idak atensaun hela ba munisípiu ne'ebé ida-idak destaka ba, no hodi rekolla reklamasaun no kontestasaun sira ne'ebé ohin ita ko'alia liu tiha ona ba hotu. Maibé ministériu ho CCLN ninia funsionáriu sira de'it, ho funsionáriu ministériu nian hamutuk ho ninia lideransa sira. Iha segunda-feira, dia 3 de março ne'e, apenas hasa'e bandeira hanesan primeira semana, depois de hasa'e bandeira hotu, ida-idak fila ba uma. Tanba loron ne'e loron feriadu, tuir lei. públiku balu dala ruma kestiona, oh, tanba de'it ida-ne'e imi labele la'e. Ne'e desizaun Konsellu Administrasaun dos Combatentes da Libertação Nacional nia desizaun, hanesan ministru labele batal ida-ne'e. Tanba ne'e sira deside tiha ona. Ne'ebé, maibé mensajen ruma ke iha hasa'e bandeira hanesan primeira semana, orsida sei fó sai iha ne'ebá, ba públiku, no atu aproveita oportunidade ne'e hodi hato'o hela mós informasaun ida-ne'e ba públiku katak la komemora loron veteranus nian ka la halo serimónia boot la signifika loron ne'e lakon ona. Tanba loron ne'e hahú aban. Loron ne'e hahú aban dia 1, maka mosu ona organiza, organiza, hodi la'o ne'ebé loron ida-ne'e. Ha'u hanoin timoroan hotu-hotu tenke halo hela reflesaun mesak, ou hamutuk grupu, bele konta, bele halo perguntas ba malu, liuhosi média karik, em vez de aproveita média hodi insulta malu, aproveita média husu. Ita-boot sira fó took hanoin loron ida ohin ne'e, oinsá ho buat ne'ebé mak uluk. Halo, bele halo ida-ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e di'ak liu, karik hanesan ministru bele asesu mós, karik bele fó resposta ne'ebé simples. Agora, mensajen ba públiku, ba hotu-hotu, liuliu ba veteranu sira, liuliu ba dadus ka editais sira ne'ebé mak taka liubá. Husu ba hotu-hotu, hahú nia líder ka nia populasaun baibain, atu halo reklamasaun tuir regra no tuir lei. Lalika insulta malu, lalika ho emosaun. Tanba horisehik emosaun ida mosu tiha iha ministériu. Ha'u hanoin ita-boot sira hatene, no ita-boot sira balu iha ne'e horisehik bá halo kobertura. Maibé hanesan ministru, ha'u la konkorda kualkér sé de'it atu aplika ninia emosaun iha momentu ida-ne'e, hodi hanorin povu ne'e atu sai povu emosionál. Líder ne'e tenke mai, nia bele nervozu dala 10. Mas nia koko tolan nia nervozu para atu fó solusaun. Ida-ne'e mak sai líder ne'ebé di'ak, maibé labele hatudu emosaun para sai fali promotór ba ita-nia sidadaun, liuliu ita-nia foin-sa'e sira. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele apela, no labele duun malu, hatudu liman ba malu, arbiru, la iha evidénsia. Se iha dokumentu ruma, halo reklamasaun por escrita. Mas labele fó de'it mensajen verbál, ministru bá hasai ema nia, halakon ema nia dadus, ne'e kontra lei i ministru tama iha korredór falsifikasaun mós. Obrigadu barak. Ok, ita basa liman ba señór ministru ba nia aprezentasaun, nia esplikasaun, nia resposta. I ba maluk sira, ouvintes telespetadores RTTL, ne'ebé oras ne'e daudaun akompaña diskusaun ou enkontru ou mídia press ou média ohin iha fulan Fevereiru nian. Ita hotu rona esplikasaun ne'ebé kapás tebetebes, kle'an tebetebes husi señór ministru kona-ba editál ba veteranu sira ne'ebé oras ne'e daudaun sai hanesan, bele dehan, iha komplikasaun, iha reklamasaun, i ita hotu hein katak ho esplikasaun ne'e bele, mezmu ke iha tiha ona 11 mil e tal reklamasoens ba iha ministériu, i ita hotu hein katak ministériu, governu, nonu governu konstitusionál, sei fó resposta ne'ebé tuir lei ne'ebé iha. Ba maluk sira, ba kolega sira, prezidente RTTL, ne'e, prezidente Konsellu Imprensa, diretór sira, prezidente Tatoli, no mós organizasaun jornalista sira ne'e, ba editór sira, jornalista sira hotu, agradese ba imi hotu, ba imi-nia partisipasaun ohin, ba ouvintes telespetadores sira, mak ne'e ita-nia enkontru ohin nian, mídia press ba fulan Fevereiru nian, i ita sei hasoru malu fali iha fulan oin, ho tópiku ne'ebé seluk, i nafatin iha fatin ida-ne'e. I obrigadu barak mós tanba transmisaun direta ne'e ami hala'o ho servisu hamutuk ho Timor Telecom. Ita hotu hein katak ikus liu ita fó aplausu maka'as ida ba señór ministru ba nia partisipasaun hamutuk ho ita iha diskusaun ohin. Ikus liu ha'u mós agradese, lori Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, ho kolega sira jornalista tomak, média konvensionál, ho plataforma sira hotu, agradese señór ministru nia prezensa. I ba ouvintes telespetadores sira, ita sei hasoru malu fali iha fulan oin. Obrigadu, lokraik di'ak i adeus.